Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video a rak zoh i rak ngai tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka van ngei. Nihin zong March thla ni ruk si US lei cun Kawlram lei in March thla ni sarih zinglei te thawngpang kan theih kan hngal tawk te kha van hrawmnak kan van ngei ṭhan lai. Cun biahmaiṭhi tlawmpal te van chim ta ka duhmi um van ka theithiam u law a ruang cu ka thawng chim nizan ka video ah khan March thla ka timi March thla timi kha mu Mirang kan si lo i ar aw khi vai ah chuah kai herh ngai tikah minung pakhat nih a van comment mi cu March March thla March ha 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 ti kha a van comment i March tiah ka timi kha ani a chuak ngai a si lai le ka theihthiam ko si ka chimmi kha pronunciation a aw chuah kha mu a hmaan a dik lo si ko la ti kha ka zumh ciami si ko le si kha khi zawn te hin tlawmpal te van chim ka duhmi cu Mirang kan si lo tikah Mirang holh a thiammi zong kan si lo Mirang ram ah a chuak i a ṭhangmi le sianginn a kaimi zong kan si lo tikah hin Mirang biafang kan chimmi le Mirang a caancaan i Mirang holh tete kan van telhnak zong khi a um lai i khi bantuk zong a dik lomi zong khi tampi a um lai. Asinain ka ningzak lem lo. Kan holh a si lomi i anmah Mirang bantukin aw kan chuah kan holh khawh lo ruangah hin ningzah ding ah ka ruat lem lo i kanmah kan holh bak a simi tu kan thiam lo catial te hna kan i pelhmi tu khi cu ningzah ding tu si hin ka hei ruah lo mu atu atuak u law media ai timi tampi siseh pumpak zong siseh ca an tial tikah an YouTube video i tlangtar an tial tik zong ah siseh cun Facebook page i ca an tial tik zong ah siseh Lai catial a dik lomi khi tampi um lai le mah kong hi next video hmailei ah khan hi kong he pehtlai in tam deuh zong khi chim ka duhmi si i asinain tuten cu tlawmpal ka van langhter sawhmi kha si. Kei chim duhmi cu mah holh mah ca bak a simi kan thiam lo kan palh lengmang mi tu hi ningzah ding a si tiah ka ruah i kan holh a si lomi Kawl holh siseh, Mizo holh siseh, Mirang holh siseh, anmah Mirang bantukin kan thiam ahcun ṭha. Kan thiam lo zongah, kan pei zongah, kan awchuah, kan chim ning a dik lo zongah khin kei cu ningzah ding ah khin ka hei ruat lem lo i keimah hrimhrim hi cuti ngai Mirang ram ah siang kaimi le a ṭhangmi ka si lo caah khan mu Mirang holh ah han tampi ka chambau ti cu kai fianmi si ko i mah te kha hmailei zongah ka bia rak ngai tawntu hna nih te nan ruah dingmi cu kan holh a simi kan ca a simi kan thiam lo kan palhmi tu hi ningzah awk a si i kan holh a si lomi holh dangdang cu kan pei kan thiam lo huaha zong ah ningzah ding si lo ningzak hlah ka dang hmun dang zong khan mu mah te kha van chim ta ka duh si cu le lunglawmhnak bia van chim ding ka ngei ṭhan i tutan ah hin hika zawn te ah hin thapeknak ah tiah ani zan ke video a khan sang hmung timi nih khan US dollar fangkul laksawng a rak ka pek i a cungah kai lawm taktak. Hi bantuk tete um ah hin kan thabat tuk bu zong in van i hnek tualmal duhnak thinlung khi kan ngei ve tawn. Le atam atam sia a tlawm sia hi bantuk laksawng tete kan rak tin chomi te nih hin video dangdang tuah ding in le kan thabat caan kan i manh lo tuk caan zongah van tanh hram tein kan video kan thawng chimmi ruangah a rak i lawmmi le a rak ṭhathnempi-mi an rak um ve ko timi kan theih tikah hin cu nih cun video dangdang tuah duhnak tuah khawhnak thazaang lungthin khi tampi a kan pek i tu bantuk tein thazaang rak ka pe lengmang tu nan dihlak cungah kai lawm taktak si timi te kha van langhter hmasa ka duhmi si. Kawlram thawng ah kan van kal ta lai i pakhatnak bik ah cun atu hi Falam lei media pawl nih tam ngai an van ṭialmi kongkau cu cun Mizo lei media cheukhat zong an van ṭialmi cu CDF Khualngo nih hin anmah tlangthluan te anmah ram chung an hmunhma chung i khua cheukhat ah an vak i ralkap thar lak ding khan he an sawm hna i mah cucu kum tling lo hna zong kha hramhram in an auh hna hei ti bantuk. Cun ralkap an ta cheukhat cu ralkap tla cheukhat cu pitu sit tlak ding in an fial hna i a duh lomi paohpaoh cu innkhat nih ting zahnih nan cawi lai hei ti bantuk an fial hna an ti hna ti bantuk thawngpang hi Falam holh media cheukhat an van ṭialmi tete hi hmuh ding um pah tawn. Le mah te hi keimah nih ramchung lei kongkau thawngpang hi ka hlathlai tuk ti lo i fiang tein ka van thei lo. Asinain ralkap Ralkap thar an lak ti kha cu ralkap thar lak ding in mi an sawm hna ti bantuk kha cu thawngpang dik a si ko. Asinain tangka an hal hna, kum tling lo an lak hei ti bantuk kong ah khan vei ah thawng fiangfai kha van hlat ka van hlathlai kho rih lo i cu bantuk tete tiang cu mipi ralkap nih an tuah si ahcun Chinram Chin miphun caah hmailei anmah caah ti thil a ṭha lo khomi si i ralkap lak kan ti tikah hin phung le lam ning le cang tein mipi thilrit le mipi thinphang thlarau lo ding tein rianṭuan kan thiam khi a biapi ngaingai ti kha kan hnulei ka video zong ah khan zeimawzat kha ka rak chim cang. Cun atu hi Yimmapin Yimmapin khean Tetajin pakul chungah khan thil dawhcah lo ngaimi thil pakhat a tlungmi a um. Ma cucu tlaihhremnak nu pakhat tlaihhremnak kongkau a si i media tampi nih an ṭial lem lo mah kong hi. Le Yimmapin Yimmapin Taijin Yimmapin Taijin an hnase chung i thil a cangmi si le a cung i mah Taijin kan timi hi mah Yimmapin Taijin hnase chung i nu ralkap a si. Le pasal zong a pasal zong hi mipi ralkap a si. Cun fanu pakhat te an ngei. Le mah mah Taijin timi nih hin cunglei nawlpeknak siannak um loin amah nawl in khuachung ah a va lut i khate khan tangka halnak, tangka kholhnak kha a tuah bal ti si. Cu a tuah bal ruangah cun Yimmapin Taizin hnasei nih khan an tlaih i thong ah an thlak. Cu thong an thlak chungah cun anmah mipi ralkap chung lila in a cungah tlaihhremnak a ton hi a si. Amah nih a chim ning dihlak khan ka van chim ti lem lai lo i a tlaihremtu hna hi zan ah a si caah khan an mui kha fiang tein ka hmuh khawh hna lo caah ahodah an si ti kha fiang tein ka thei lo. Asinain an pumrua cun an holh an aw um ti ning in anih anih an si lai ti cu ka ruahdamhmi cu um ti kha hi mah tizin nih hin a chim. Le anih hi Muslim a si caah khan mu Muslim a si caah khan Kawlram pumpi i Muslim phu nih khan hi kong he pehtlai in hlathlainak ṭha tein tuah dingah le tlaihhremnak a tuahtu cu a meithal chuh, a uniform chuh, a ralkap sinak in ngolter i a herh ningin dantatnak tuah colh ding kha halnak le nawlnak cathanh kha an chuah. Hihi an tuah colh lo i dantatnak hlathlainak le dantatnak an tuah colh lo a si ahcun mipi ralkap limhang a zor lai, muihmai a chia lai, hmailei an rianṭuannak ah tampi hi nih hin thil tampi a donh hna lai, harsatnak a pek khawhmi hna si ti kha an ti. Cucu a dik taktakmi si. Le a tlaihremtu hi an ruah ning ah khan cun anmah Yima pin Taizin in hna i an hruaitu ti Ku Yan Shin Aung Tayim Hmu hi amah hi a sa a sa lai ti kha cheukhat nih khan cun an zumh. Asinain hi Ku Yan Shin Aung nih cun thong ah an thlak vemi mipi ralkap chimh ngaih lo ruang thong an thlak vemi mah mi pa nih hin tlaihhremnak cu a tuahmi si tiah a ti hna i cucu a u le biaceihnak kha amah nawl khan a tuah ti bantuk hna kha an chimmi le an ṭialmi cu a um. Le amah amah tazin hi a pasal he a fanu te he dothlennak ah ai telmi an si i chungkhar harsa ngaingai an si. Le an kiangkap ah kahdohnak a fah ngai caah khan ralkap dang vialte kha an zaam dih i ralkap dang kan ti mipi ralkap mu mah ralkap dang vialte kha an zaam dih i mah tizin le a pasal le a fanu te kha sakhan rak hngak u tiah an chiah ta hna. Ka dang hmun dang ah zaam ve kha an sianh hna lo ti si. Cucu mah tizin nih a pa nih hin a theih tikah khan a si khawh chung a va kal i hmun dang ka dang ah khan a va zaampi hna e ti si. Jimma pin khayan taijin na se pawl hi mimah lo tam ngai dawh an si i hi kong he pehtlai in NUG nih siseh ka katajin i ṭuanvo ngeitu hna nih khan siseh law a si khawh chungin hlathlainak tuah ding le dantatnak tuah ding kha cucu halnak chungkhar lei nih siseh cun Kawlram pumpi dihlak i Muslim phu hna nih siseh halnak le nawlnak an tuahmi kha si. Ngaihchia ngai thawngpang ṭhalo ngai te hi bantukin mah ralkap le ralkap cungah kha bantuk sualnak le thil dawh cah lo tuah hi zei ruang ah dah aw hi bantuk hi mipi ralkap mipi luatnak le mipi zalennak caah rian kan ṭuan ral kan doh kan ti ṭung hi bantuk thil dawh cah lo hi an tuah lemang khawh ning a si hnga aw ti hi khatlei cun khuaruahhar ngaingai si. Cun hi bantuk thil a can tikah hin a tuartu hna zong nih hin kan chim ngam, kan aupi ngam hau. I Kawl, Kawl pawl khi khatlei kam ah cun an ṭhatnak pakhat cu an cungah thil a tlungmi hi kan ningzak lai, kan mualpho lai ti ruat loin midang cungah a tlun ve lonak ding caah le cu bantuk thil sual a tuahtu hna nih a sual ningin dantatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah anmah pumpak ningzahnak le mualphonak kha ruat loin thil dik thil sining kha mipi theih in an aupi an chim ngam tawnmi hi kan tluk hna lonak pakhat si kan a cawn awk tlak pakhat zong si. Thil pakhat khi kan cungah a tlun tikah khan kannih cu kan mualpho le kanmah tu pei kan ning a zak ko lai cu tiin zungzal in thuh a hmangmi kan um. Khatikah sualnak a tuahtu an lawr te hmailei ah sualnak dang ṭhatlonak dang tuah kha an ṭih ti lo. Cucaah cun hi bantuk thil tete ṭhatlonak maw, firnak maw, namnehnak maw, nehsawhnak maw kan cungah a tlun tikah hin mipi sinah mipi theih in kan aupi, kan langhter, kan chim ngam hau. Cu nih cun kanmah ca lawng si loin hmailei ah midang nih cu bantuk thil ṭhalo an ton lonak ding caah a tampi lam a rak kham. Te cucaah cun hi bantuk te kha kan ningzah ding si lo, kan ṭih ding si lo timi te kha mu van chim le van van thanh ta ka duhmi ka si. Cun atu hi NUG kong he pehtlai in thawngpang ṭhalo pakhat a hung um ṭhanmi cu hika zawn ah hin SRA ti Spring Revolution Alliance i an chimphuannak nawlngeitu a simi a simi nih khan Ku Min Ṭhat Han nih a chim ning ahcun amah SRA chungtel i ralkap zei chungtel ralkap a van ti ko tikah khan zei bantuk dah an si ti kha zei bantuk dah SRA ahcun hriamtlai phu tampi an i tel cu mu. Kha bantuk chungah kha an hruaitu cheukhat le an ralkap cheukhat kha NUG tang i a ummi ralkap nih PDF hna nih khan an tlaih hna timi thawng tu a hung leng ṭhan. Le a poi ngai kan kan hnulei ah khan NUG le SRA cu ṭha te rianṭuan ṭi ding le raldo ṭi ding in ceihmainak khuakhan lairil an ngei kan ti i a lawmh zong kan rak i lawm ngai cio. Atu hi an karlak ah tu bantuk thil a hung um ṭhanmi hi zei ruang dah a si hnga? NUG nih zeihmanh fianternak an tuah lo i SRA lei zong nih khan hi kong he pehtlai in zei ruang dah a si ti kha fiang tein thil an chim kho rih lo. Nain Ku Min Ṭhet Han nih a van chim ning ah khan cun kaphnih karlak ah meithal puahnak a um lonak ding caah khan hruaitu hna he bia kan ruah cuahmah lio cu a si tiah interview pakhat ah khan a chim. Le NUG nih hin anmah sinah ai tel lomi le anmah comment tangah a um lomi paohpaoh cu thazaang hmangin tlaih hrawh i anmah lawng kha umter le dir kha an i timh ruangah a si hnga maw ti zong cu thinlung ah khin ti zei kan ti la lunghrinhnak khi a um pah. Le hihi thil ṭhalo ngai si i SRA kan timi cu hriamtlai phu phu khat lawng si lo phu tampi ai komhmi an si tikah hin NUG nih atu bantuk a tuahmi hi a nemnak in a tuah rep khawh lo sual a si ahcun an karlak ah i elhngiarnak, i ralnak fak deuhdeuh a chuah si ahcun dothlennak caah thil ṭhalo ngaimi a cang khomi si caah khan ti hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih ṭha tein biaruahnak nei kho hnga sehlaw saduhthah bik cu a si nain timi te kha hi thawngpang kha van in hrawmh hna ka duh chihmi si fawn. Le US lei thawngpang ah kan van kal cang lai i nihin ah khan news pakhat a hong kaimi cu mah i pa hi kum tling lo mino te a si nain tleirawl kan ti lem lai holh cun tleirawl kan ti hi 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 pa te hi a min cu Nikita Kasap ti si i Wisconsin i Waukesha khua in khua ah a ummi a si. Hringtu a nu le a pa ei a thah hna ruangah khan an rak tlaih i thong ah an thlak i nihin ah khan biaceih bawi nih a donghnak bik dantatnak biachahnak kha a thanh. Cucu a nun chung dihlak thong thlak ding ti si. Thih dan sorry thih hlan lo thong dan kan ti lai cu ti nun chung thong dan kan ti lai cu mah kha a pek i parole zong in chuah khawh lo ding khan biaceih bawi nih khan dantatnak kha a pek timi thawng te kha nihin ah khan kan van hmuh khawhmi si. Le hi pa hi zei ruangah thla a nu ei cu a thah zeiruang a thah sorry a nu le a pa ei cu zeiruang dah a thah hna. Hi thil a can hi 2025 February ni 11 ah khan a rak si. Zeiruangah dah a thah hna ti si ahcun hi kum 18 lawng a simi Nikita nih hin US President Donald Trump hi thah a rak duh. Cucu drone kha ser i cu drone ah bomb kha ser bomb kha hmanh i cu drone khan Donald Trump umnak ah khan bomb kha thlak i President Trump kha thah a rak duhmi si. Mah drone le bomb te hna sernak ding caah tangka a hau, thilri a hau. Mah tikah khan a thilri pawl kha kum tling lomi hna nih cawk atu cu kum 18 si le mah an tlaih lio cu kum 17 hrawng hrawng si cu mu. Cu tikah mah a thilri bomb sernak ding ca a herhmi thilri pawl kha kum tling lo nih cawk a ngah lomi tampi a rak um. Bomb ser kha a thiam lo caah Russia in Russia lei ah Russia ram a ummi a hawikom pakhat amah Russia mi maw si maw zei bantuk mi si ti theih si lo. Cu he cun an chawn tawn in bomb ser ning kha Russia ummi pa nih khan a chimh ti si. Cu bomb kha a ser lai i drone in President Trump a inn ah maw a umnak pakhat khual a tlawnnak ah maw a thlak hnawh lai thah lai ti khi si. President Trump a hua takmi a si i asinain a nu le a pa hi conservative an si. Ar lei ṭanhmi President Trump a ṭanhmi an si tikah an fapa nih ai timhmi kha an lung a tlinpi lo. Tangka a herhmi zong kha an bawm duh lo. Cucaah cun thinhung ingpuan in meithal in hringtu a nu le a pa ei cu a thah hna, a kah hna. Le mah cucu zarh hnih chung hi palik nih an thei lo. Le a nu le pa ruak he cun a nu le pa ruak he cun zarh hnih chung a ihnak khan khua a sakpi hna. A ral zong ṭha, hruh ralṭhat si kan ti la cu. Zarh hnih hnu ah cun mi mawṭaw kha a fir i cu mi mawṭaw a firmi he cun pei state dang ah a zam. State dang a zam i March thla ni thum ah khan 2025 March thla ni thum ah khan an tlaih. An rak tlaihmi si. Le an tlaih lio ah hin meithal hei ti bantuk, zenkuan hei ti bantuk, bom sernak a herhmi thilri cheukhat hei ti bantuk le US dollar case in thong 14 hrawng hi a motor chung ah an hmuh. Motor zong cu a firmi kha si lo mu. Cun an tlaihnak zong cu red light kha oh, sorry, stop sign kha a khan tang loin a kal caah khan palik nih an hmuh, an va dawi, an va tlaih tikah khan a nu le pa a rak thattu kha si. Cun nihin ah kha bianceih i thih hlan lo thongthlak ding le parole zong in chuah khawh lo ding in biaceih bawi nih khan dantatnak a pek. President Trump i thah a duhtu hi an rak tam tuk hringhran ti. Kan hnulei ah amah nih a chim bantukin thah a ka duhtu an tam tuk i ka ṭam a dih hlan hmanh hi a dih tiang hmanh hi ka ṭuan kho te hnga maw ti ka ruat ti a rak chimmi te kha ka lung a hung chuak i thah a rak duhtu hi an tam taktak sehsen atu tiang cu Pathian nih a kilven, Pathian a huhphenh i tlamtling tein president a ṭuan kho hmailei zongah huphleng hram sehlaw timi te khi thla rak campiak cio hna usih ti te kha van in hramh hna ka duhmi si. Cun na khuaruah a har ngai lai tiah ka ruahmi thawngpang pakhat cu atu ka van chim dingmi hi si. Cucu zeidah a si kan ti si ni hna Fox News nih mipi ruahnak le duhnak poll a lakmi kha a van thanh i cu ahcun US ah hin minung 38% nih hin US ram i ukhruainak ah hin socialism timi hi a ṭha deuh lai ti hi US minung 38% nih an lung a tling ti si. 2010 lio ah khan cun US rammi 18% lawng nih hin socialism timi hi an rak duh i hman ding ah an lung a rak tling. Atu kum li kum nga kum ruk a van rauh hnu ahcun zatuak 18 lawng si ti loin 38% zatceo dengmang nih US ram ah US ram i ukhruai ning le kal ning ah hin socialism hi an duh ti khan hin ah Fox News nih khan a van thanh. Hi khuaruahhar ngaingai si i US cu uknak cu kan theih bantukin federal democracy a si i economy ahcun capitalism a si. Ayin sin sinit timi te Kawl in ayin sin sinit timi capitalism. Capitalism cu tangka a ngeimi nih rian an ṭuan lai. Cun a ṭuan kho paoh kha a felmi le a ṭuanmi le teimami paoh nih tampi an hmuh lai. A daithlangmi, a vaivuanmi, a felfai lomi an sifak thluahmah lai. Cucu capitalism nih a chuahtermi dirhmun si. Sipuaizi business hei ti bantuk le sehzung rianṭuannak kan timi tampi company kan timi hi cozah nih si loin pumpak nih an ngeih lai. Cucu capitalism ah a simi si i cu chung cun tax ngunkhuai timi tu kha cozah nih a ei ve lai. Asinain socialism timi cu company te hna, bank te hna, cun rianṭuannak sehzung dangdang hei ti bantuk business dangdang hei ti bantuk pawl hi cozah nih a ngeih dih lai, pumpak nih an ngei lai lo. Cucu kan ram zong ah Socialist Lansin Party timi kha a rak um cang cu mu. Hitin zoh ahcun a ṭha ngaimi a lo nain a chung ahcun ṭih a rak nung taktakmi uk hruai ning phun khat a rak si. Zeipaoh kha cozah ta ah an lak dih lai i cozah an ai ruang tein mipi kha kan phawt hna lai. Sifak tuk um hna hlah seh, rum tuk um hna hlah seh ti khi si. An i timh ning ahcun a ṭha tuk nain practical ah a si kho lo. A si kho lo. A fawinak kan chim si ahcun a rummi pa i a tangka kha tampi an lak lai i sifak pa an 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 chiah an ṭhenh lai. A ṭuan huha lomi zong kha an ṭhenh lai. A ṭuan huha lomi zong kha tihal rawlṭam in a um lai lo. Asinain zeitik hmanh ah mirum a si kho lai lo. Cucu atu i Europe ram cheukhat Netherlands hei ti bantuk, Poland hei ti bantuk Europe ram cheukhat ah khan mu an hmanmi an hman pah lengmang mi khi si. Khiti bantuk ahcun a ṭha ngaimi a lo nain capitalism nakin tampi mipi nunnak ruah ning tuaktan ning a hrawk deuh tu uknak si. Le cucu atu hi US ah hin D lei D chung hin socialism a uarmi hi an van um pah lengmang i hika an van tar ning ah tu New York khuabawi mu Mamdani Democratic lei in Bernie Sanders hei ti bantuk le midang dang kha an um pah len hna. Atu ning si ah hin cun mino atu i socialism a duhmi hna chung zong ah hin mino hi an tam bik ti si. Atu D nih ukhruainak hi van tlai ṭhan hna sehlaw kum nga kum li van peh ṭhan hna sehlaw hmailei ahcun mino tampi hi an lung an thinlung a rawk vial lai i capitalism nakin socialism hi an uar deuh te lai. Socialism ahcun mi an thathu, rianṭuan an huam lo, kan ṭuan lo zongah ei ding kan ngei ko, kan hmu ko ti kha an ruah i rianṭuan an huam lo. Asan capitalism ahcun ka ṭuan bak lai, ka hmuh bak ve lai, ka ngei bak ve lai ti kha mino ruahnak ah mino thinlung tampi um kho. Cucu capitalism le socialism aidan aidannak a tlangpi in tawifiannak khan kan kan fian ding ah khan mu. Le cu cu bantuk socialism cu tu mizuat mino tampi nih an duh cang i hmailei ah zeidak lawh te lai. Arlei nih hin tu hnu ṭam hnih hrawng van peh rih hna selaw mino lungthin tampi ai remh kho men. Next term ah hin di hna nih an van hruai si ah khan cun socialism uarnak le tlaihchannak he tampi a karh khomi si timi te kha van in hrawmh hna ka duhmi si le kha nihin ah khan House US House ah Iran cu vawleicung ralhrang tampi a bawmtu a si. Sponsor a tuahtu a si timi kha biachahnak House ah tuah ding a si i cu ahcun D lei in palai 53 bak nih an lung a tling lo. Ka ruah har ngai si. Iran cu zei bantuk ram dah a si i zei bantuk ralhrang dah tangka a bawmh hna, hriamnam a bawmh hna, training a pek hna timi cu kanmah hmanh nih kan theih tukmi le kan i fian tukmi khi si cu mu. Vawleicung thawngpang le Google ah news ah tampi hmuh khawh a si. Asinain cucu US ram chung party ngan pakhat a simi D lei i palai 53 bak nih Iran cu vawleicung ralhrang vialte a bawmtu a si ti kha an lung a tling bak lo hi. Zei ko dah an ruah na hi lukawng lukawng nu pawl hi Muslim nu pawl El Green pawl fi an hei nun ning hi hi pawl hna US House senator te hna House ah representative te hna an simi cu luak he an chuak ko tiah ka ruah. Zei ko hi dah an ruah ve hna kan ram caah kan kan mipi caah hihi a ṭha lai ti hi an ruah khawhmi hi a um lo. Anmah an thinlung mi an huatnak le arlei an huatnak le President Trump an huatnak lawng tein biakhiahnak an tuah i cucaah cun ahodah si kha atu a cauk zong ka naih lo mu. Cu nih cun Democrat pawl nih hin US hi an huat an daw lo tiah ca cauk pakhat a ṭial. A chung ka rel tikah oh ti mi tin maw thil a rak si ti khi kai fiang. Nih chuak na he an si. Cucu atu i White House i press secretary nu nih a van ṭhuat hna le mah nu te hi White House i a press secretary a ṭuan bal cangmi ahcun a fit bakmi te a mui te zong ai dawh, a biachim zong a piang, a tliang, a nal, uar um bakmi si i cucu a van chimmi cu hi Democrat 53 pawl nih hin hihi vawlei cungah ralhrang pawl bawmtu ngan bik a simi hmanh hi sual an phaw kho lo, sual an phaw siang lo. An thinlung a rawk cangmi, a lung a tlau cangmi an si. Le di lei i an ruahnak cu ma cucu a si lo mu. Le Iran kong he pehtlai in tlawmpal kan van lut ta lai i Iran kahdohnak ni ruk ni sarihnak a hung phan. Le atu hi biachokvai cu tampi a um. Iran lei nih kanmah nih kan tei deuh hei ti bantuk an chim, US lei nih cun kan dirhmun a ṭha ko hei ti bantuk an chim ve i Israel le US nih hin Iran nih an jet fighter chiahnak pawl, missile chiahnak pawl zeimawzat hi an hrawh pah thluahmah sinain zan ka chim bantuk khan an hmuh khawh lomi le an theih khawh lomi kha tampi a um rih i an kah khawh rih lomi kha tampi um. Asinain hika ah White House i press secretary nu nih a van chim ning ah khan cun nihin an ruknak a van phak ah hin cun Iran nih missile ballistic missile a kahmi pawl hi kahnak a um hmasa lio nak khan tam tuk a zor cang ti 90% za ah 90 he cu missile a kahmi hi a zor cang e ti si i a kap lo ti cu si lo na a kah ko nain tlawmte lawng kha a kah cang. Cu nih cun an missile hi a dih deng si hnga maw timi zong cu tuaktannak ah khan a umter. Asinain Iran president pa nih itihin a van chimmi cu a um. I a van chim ning ah cun ral kahdohnak hi camhai thar kan phan a ti. Iran nih kahnak kan tuahmi camhai thar kan phan i missile hlun pawl, kan hriamnam hlun pawl kha kan hman dih cang i atu cu kan hriamnam thar le a ṭhaṭha pawl kha kan hman cang hna lai tiah a ti. Cu a van chimmi chungah cun Khaybar Sheikhan 4 timi missile zong kha ai tel i hi hriamnam ṭha ngai pakhat a si. Le kan hriamnam ṭha bikbik pawl, hriamnam thar bikbik pawl kha kan hman cang hna lai a ti i na zum maw, ka zum maw ti kha vei hau. Iran a chimmi hi a hriamnam hlun pawl cu a dih cang le atu lawng hi maw hriamnam thar cu a van hman a van i timh hna asiloah a chim sawsawhmi a si hnga maw ti zong cu khi ṭhihpheihnak a chim sawhmi zong si kho lo mu. Chim duhmi cu an hruaitu pawl tampi an thih cang hnu lawngah hin maw an hriamnam ṭha cu hman an timh hna. Zei ruang dah mah hlan vialte an hruaitu pawl an thih hlan ah khan an hriamnam ṭha pawl ṭha ṭha pawl cu an hman lo. Atu lawng zei an hruaitu tampi an thih cang hnu le an sungh dengmang can tam tuk an ralkap pawl zong an thih cang hnu zei ruang dah hriamnam ṭha cu atu lawng ah hman an timh timi zong cu biahalnak a um khomi si te. Cucaah cun keimah pumpak ahcun hihi ka zum tuk lo an hrocernak zong a si kho ti khi keimah ka ruah ning cu si. Asinain atu hi bia a ummi cu China cu dai tein a rak um lio ah Russia tu nih cun Iran ṭuanvo ngei Iran hi US ralkap hmunhma pawl kah an duhnak hmunhma pawl khoika dah a um khoika he dah nan kah hmasa awk si ti bantuk intelligent te thil thup theih khawhnak hngalh khawhnak lei tu ah khin Russia nih tu Iran hi a bawmh ti si. Hriamnam in a bawm rih lo, ralkap thazaang a bawm rih lo. Asana intelligent fimthiamnak lei khan Russia nih Iran hi a bawmh ti si i nihin ah khan atu White House i press secretary kha an hal i cu kong he pehtlai cun bia an halmi ahcun a lehmi hna cu a zei paoh te kho khin Russia zong nih khan bawm ko hna seh law zeihmanh khi a poi ti lo. A ruang cu Iran hi a sung dingmi dirhmun ah a dir cang ko. Cucaah cun an bawmh len zong ah zeihmanh khi santlaihnak ngei ti lo ti khi a bialehnak he a tuahmi a um. Le President Trump nih hin Iran hruaitu kan thah a si ahhan cun vai ah an surrender ko lai, an sung ko lai ti kha a rak ruah mu hmasa ah khan. Asinain a ruah ning in thil a si ve a si lomi cu a hruaitu bik kha an thah hna i hruaitu zong tampi an thah ko hna bu ah khan hruaitu thar kha an i thim lengmang. Mah khan phu kha cozah phu hruaitu phu kha an van ser ṭhan lengmang i atu tiang cu an dir kho. Kha tikah kahdohnak zong hi zarhkhat zarh zarhkhat ni hnih ni thum i a dih ding ti a ruahmi kha tu hi zarhkhat a rau cang lai. Hi chungah hin American le Israel nih an hmanmi hriamnam le zenkuan pawl hi nikhat ah hin US dollar in 1 billion man lamang a si tiah thiamsang hna nih cun an tuak. Cutluk cun raldohnak hi a man a rak fak. Minung kan thi kan lo cu um rih seh, kan inn kan lo a rawh cu chim rih seh hriamnam an hmanmi hrimhrim hi a man a rak tam tuk. Le President Trump nih cun nihin nizan ah khan a chimmi bia pakhat a biapi ngaingai tiah ka ruahmi cu hika zawn an van langhtermi te ah hin Trump nih a ti Iran kahnak ah ground troop ground force thlah dingin timhtuahnak ruahnak kan ngei rih lo tiah a chimmi te hi si. Cucu Iran ah hin ke ralkap ground troop thlah hi a harnak a um lo. Caan a pam hmai men. Zeipaoh khi Iran lei khi zeipaoh khi an sung dih cang ko. Ground troop hau lo in an sung ko lai, kan tei ko lai ti khi a ruahnak cu si. Hi hi bia te hi a biapi ngai tiah ka ruah i atu dirhmun khi ground troop lo ngaingai in ke ralkap luhter lo ngai in an tei taktak hnga maw ti hi ruah ding um ngai. A ruang cu Iran ralkap hi thong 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 hra thong 20 men an si ve lo cu. Tinga tingruk fo an phak ve cu. Cu ralkap khi hriamnam a tlaimi ralkap mah zat um pinah kan reserve timi khi tampi an ngei ve rih cu. Khatikah cu khatlei kam ah Hezbollah pawl hna zong nih Iran lei in ral an do cu mu. Amah a rak bawmh cangmi hna ralhrang phu dangdang hna zong an i tel te lai hmailei ahcun. Ral an doh peng ko rih ahcun. Cucu a si i cunglei jet fighter lawngte le missile lawngte in ti awk kha ṭha lo. Trump nih a ruah ning an hruaitu mazat vialte kan kan hrawh cang hna, an tilawng ralkap ti ralkap vialte an tilawng tampi kan hrawh cang hna. An jet fighter an missile tampi kan hrawh cang i an sunghmi zeizong vialte an sung dih cang. I an surrender lo lawng khi a si cang ti khi Trump nih cun a ruah. Te hi a ruahmi hi a pelh zong a pelh khomi tiah a si ti hi thiamsang hna nih cun an chim. A ruang cu Iran kahnak ah hin ṭuanvo a ngeitu bik cu US Central Command hi a si i Central Command hruaitu hna nih hin hi Trump nih ground troop thlah a duh lomi hi an lung a tling lo ngai ti si. Le hi zawn te hin Trump nih hin biachahnak ai pelh kho men mi si ti thiamsang tampi hna cu an ruah i le atu tiang cu mah cu an dirhmun si. Le mah vial kha tutan kan van hrawm khawhmi cu seh law Pathian nih damnak a kan pek si ahcun next video ah thawngpang dang he na tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.